Norok nugwi mankha na, Tipra Mothani adong Mungia kami road block hai khe saisungno India ni flag rwgwi tei bo lama lahar kasaro no abo hai khe norok koi tongkha, abo hai khe bo saka tei bo bini khuktwi chwng kok tongma sai mankha, bo bubagra no bo joliya tei oroni candidate kwtal je chini EM sir Komol Koloi no pho abo chajakya wngya, wngya hinwi saka. Phiya bo jekono party ni kaisa jekono daityo maya ni bagwi bo abo hai kheno lahar kasaro ma rok kha hinwi saka koktwma sai mankha. Norok naitongdi, tei bini khuktwi bo khanai norok. Aboni bisingo bo tini candidate bo naiya ba CM bo naiya. Bo sadharon main mudda hwnkhe tini o jaga first ani omono naharmung. Chini o Atharamura RD block ni hoite Ramkrishnapur panchayat o bisini tola nukjakna naithok. A nukjaknani jodi abo office o obo hai khe high educated, high quality borok rok jodi phai obo hai no jodi saya hwnkhe ba mimangsa khaiya hwnkhe tini chwng ahaino kwrwi borok rok vote rimani amo haino hai magna wng thang phinai. Kwrwi ba kwrwi no bo ma tongnai. Tabuk nukjakma hwnkhe ah jaga kaman silai patham jotono office office o achuk rijak. Plus kaman silai patham bolte obo hai example. Example, ah jaga je jaga o, o jaga manwi kwmanai hinwi hwnkhe, ah borokni dikri tonwi chwng bahai khe chungnai. Amoni karon tei ang tini kha tongma.